Bîye awke Murat ra gunî hereqîyena. Koyê Şerafetîn bermeno. Rîyê welatê ma siploç bîyo. Hêlî kewtê asmîn û zerrîya ma bîya teng. Vengê ma bîyo kilm, bîye. Bîye meymanê zerrîya mi, se ben bîye. Bîye sarîyê xo zanîya mi ser ne, heskerdiş ra, sînayîş ra, holî ra, hêvî ra behs bikere.